а хилла. И бусалба нехан гӀиллакхах дара иза. ТӀаккха со Найбоьран ву. Агара хаийта боху дела бахьас. Найбоьран нах, оха гӀуллакхана бала а кхаьчча, ворхӀ бутт Хьамида шен бохуш болчу некъаца хӀара гӀуллакх дӀадахьа гӀерташ, эвсархьа вовшах кхеташ, некъ тӀехь вовшах кхеташ, хӀокху гӀуллакх бала а болуш арабевлла бу Найбоьран нах. Цундела хаийта лаьа, нисса 12 автобусца лахарий, лекхарий нах баьхкина оцу селхана. ХӀинца эхь баккха бизна а бу, автобус тӀе тарбедар. ТӀаккха вуьшта цӀахь бисинчара хӀун деш ду? Вайна Делера бен паргӀато яц. Цундела Далла хьалха тоба а дина, вай тӀаккха вешан белхаш бер бу. Вовшашна массарна а, Делан дуьхьа вовшашна, багийца хиллехь, куьйгаца хиллехь, вовшашна хилча весан къинтӀера девлина вай. Дала мукъалахь девлина вай къинтӀера вовшашна. Хьамидас Тамаре машен тӀе йола боху. Хьо юккъехь кхин реклама хир яц шуна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ХӀинца маьӀне деш, Делан куц дуьйцуш, элчан куц дуьйцуш тоба дийр ду вай. أشهد, ас тешалла до, халкъ кхоьллинарг цхьаъ хиларна. لا إله إلا الله, накъост воцуш АллахӀ ву и. Ша цхьаъ хилар хуучунна къинхетаме паччахь ву и. Шен халкъалахь шена лиъна, ша дечунна накъост воцуш. Массо а Ӏалам, массо а халкъаш ша кхоьллина хилла волу. Массо а халкъо Ӏибадат дар важиб долуш паччахь ву и. ВорхӀе стигала, ворхӀе латта, и нуьре малх, буц седарчий, ялсамане, жоьжахате, адамаш, жинаш, маликаш а ша кхоьллина, массо а хӀума кхобуш хиларш АллахӀ ву и. Цхьана а хӀуманах гӀопал воцуш, виц а ца луш хилла волу. Ша кхоьллина массо а хӀума лаьтта кийра дерзон долу. АллахӀ Дела и хиларна дагца бакъдеш тешалла до, массо а хӀума къематдийнахь ден а дина, гӀоттор долуш, шена дуьхьал Ӏалам дигна, нийса хьукма ша ден долу. Даим-даим лаьттара волуш, чаккхе йоцуш паччахь ву и. Шега тари хӀума доцуш, ша хӀуманах тари воцуш, шена хила лиъна хӀума хила аьлча хуьлуш волуш. Ша кхоьллина дерриге халкъаш шен лаьш бина паччахь ву и. ХӀокху меттехь ву и ала волуш билггал меттиг йоцуш. ХӀокху меттехь вац и ала воцуш билггал меттиг йоцуш. Шуьрехь ийна даьтта санна, массо а меттехь ийна ву и. ХӀокху хенера схьа ву ала йийца хьалхе йоцуш волу. Даим-даим волуш, дийна волуш, чаккхе йоцуш АллахӀ ву и. Дагца бакъдеш, тешалла деш, тхо тӀедоьрзу, тоба дина. ونشهد, тӀаккха оха дагца бакъдеш тешалла до. Цу тешаме Жабраила Делан калам тӀекхаьхьнариг Мухьаммадар Расулуллах, Делан элча хиларна. Адамашка, жинашка велча вина, ваийтина. Дуьненахь ша динехь нисба, эхартахь ша шапаӀат дан, вай Дала ша бакъо елла, ша везнарг хьалха ваккха. РасулуллахӀ, Делан элча, умматан да и хиларна. Шен ден цӀе ӀабдуллахӀ йолуш, ненан цӀе Аминат йолуш, ша тайпана къурайши волуш, массо а халкъан эла волуш, лекхий, лоху эр доцуш, хаза куьцехь ша кхоьллина, меза бацахь, Ӏаьржа хеташ, мажмекх долуш волу элча, Делан цӀена лай ву аьлла, дагца бакъдеш, тешалла до. Къайле, цӀелле вовшех ийна, шен юьхьӀаьржа баш а болуш, мел вийцарах кхордор воцуш, дегнаш хаздеш, элча ву и. Дагца бакъдеш, тешалла до, цуьнан умматах хила вууш. Тхайн гӀоране, тхайн замане, тхайн хьекъале ла а доьгӀна, настагӀфируллахӀа, Деле оха хьоьга гечдар доьху, ва натубу, тоба дина, хьоьга доьрзу, хьастаделла. Сийсаз хилла, къа тӀе хилла, дохко девлла, гечдар лууш, хьуна хьалха юьхьӀаьржа ду, тхайгахь къинош сов хиларна. Ахь гечдехьа тхан къиношна, къинхетаме волу Эла. ШайтӀалла омру духу тоьхна, дегӀан лаам эша а бина, ахь гечдаре са а тесна, тоба дина, хьоьга доьрзу, къобалдехьа тхан тобанаш, къинхетаме волу Эла. Дала къобалдойла вайн. Итт гӀерта нах вайн бевзаш. Цундела хӀинца оха дош лур ду вай, Дала мукъ лахь. Бехк ма биллаш. Тамара! Массара а Тамара дӀаметтиг яра алаш. Тамара, Тамара, журналист Тамара, с камерой.